böyle harika bir fotoğraf oldu. Tam evime böyle çok yakışacak. Yere böyle halıcık koyacağız. Burada da sıcak ve rahat bir şöminem olacak. Bu çok tatlı görünüyor ve çok sağlıklı bir şey aslında. Burada masa koyacağım. Ve şimdi sandalyeyi örmeye başlayabilirim. Hayır, bence sandalye değil de koltuk olacak. Çok rahat oldu bu arada. Neredeyse unutuyordum. Şimdi ışık ekleyelim. Nasıl da aferin bana. Böyle evde yapmak çok güzel oluyor.